Oke, bismillah. Bapak ada keluhan apa, Pak? Pinggang, batuk, Sakit pinggangnya kalau lagi ngapain? batuk atau lagi loncat Tadi batuk, sakit banget ya? panas Batuknya pelan aja, pelan, sakit. Oke, sama sama bahu sama tangan. Tangan kenapa tuh? tangan seleo. Kalau ditekuk. Oke. Terus tadi gimana sesudah terapi, Pak? Alhamdulillah lah ini udah penting. Udah enak banget ya? Enak. Bahu tangan jari udah bisa ditekuk, bahu udah bisa diputar-putar, batuk pun udah nggak sakit. Alhamdulillah.